Ob niag ntsej muag, nej puas muaj nyiaj? Nej muaj nyiaj, muaj nyiaj los tsis muaj nyiaj? Nej yuav mas tsuj ua li no. Tag kis no kuv twb kom ntim su thiaj lawv cuag noog, pheej tsis ntim su thiab rau khau tawv dub li kuv no mas thiaj qaug npob zoo li nej ua kuv luaj xwb. Yim no twb xav tias tsau thiab no, tiam sis ze tias ze a cas ntej noog na, ze tias tsis tsau ces kuv kuj tsis tsau thiab. Tsheb plab dhau lawm, thau cov noog puas tas wb tua rau, koj ev tsis tau los peb cia no he. Noog ntawm no. Ntsej muag ko, qhov muag dig los cas na, hov ntawm no yuav noog ob tug. Puas tas koj tua puas yog tus ko? Ntsej muag no puas tas kuv tua tau peb tus kom koj mus khaws koj ces tsis pom ntshai tim koj lub dub dub ntawm ko xwb. Tim nej lub kab kuv tsis ntshai tsis pom kuv thiaj looj ob lub no na. Hle kiag koj lub iav dub ntawm ko seb. Hle kuj hle kiag xwb, lub no hle tsis ntshai li na. Hle kuj hle. Puas tas kuv mus khaws mas yog noog na, zoo li yog tsis no lub no xwb. Pas tas wb twb tua poob ntau tshaj plaws, koj twb mus khaws thaum twg twb cia koj mus khaws wb tua xwb ne. Wb twb tua poob ntau tshaj plaws, yeej yog koj muab ntsaws koj tsis xav pub tus noj xwb. Koj muab ntsaws qhov twg koj mus rov qab mus muab los rau wb noj, wb tshaib plab dhau lawm. Kuv xav tias looj li no thiaj pom kev zoo, tom pas thiaj tsis rhaum qhov muag na, kuv thiaj looj li no. Tij pob ntoo tid los pom zoo li noog lawm. Zoo li no kuv khaws tau lub no xwb, thov txim. Tam sim no tshaib plab dhau, koj cia mus nrhiav noog los ua peb noj xwb. Yog lawm, tam sim no koj muab noog pawv tag lawm, saib koj muaj tswv yim dab tsi los nrhiav rau wb noj kom txhob tshaib plab lauj, tsis li ntawd koj kawg ev ob tug mus tsev xwb lauj. Txhob txhawj ob yawg, kuv muaj tswv yim zoo. Yog li ntawd koj lub tswv yim dab tsi koj sim hais los rau wb ob tug seb puas siv tau, yog siv tau mam siv. Ua li no na ob yawg na, tsis tau noj ces wb mus tom tej tiam no, hav ntoo kuj deb kev thiab, tej zaum lawv tua tau nas tau noog los coj nyiaj thiab ko wb mam li mus hem xwb mas. Twb tsis muaj dab tsi riam los twb tsis coj thiab, saib koj muab dab tsi hem xwb mas. Lub no ne ob yawg muab no looj kiag ntsej muag zoo li no ces mus tom kev pom neeg tuaj tias, ntsej muag koj puas muaj nyiaj, koj muaj nyiaj ces muab nyiaj los, tsis muaj nyiaj los koj kawg tuag. Li no ces tau noj xwb mas tswv yim zoo luaj na. Koj puas tau no mas kwv, kuv txiv niaj hnub qhia peb kom peb neeg zoo xwb lauj. Kuv loj hlob los no tsis tau mus nyiag dua leej twg ib lub qe li as, li koj puas zoo mas. Koj yawg txhob tsis na, muab no looj kiag ntsej muag ces yeej tsis muaj neeg paub li mas. Lub no puas siv laij mas, puas tas koj siv mus muab noog koj twb muab pom tsis meej li, koj muab tau pob ntoo los xwb lauj. Tsam peb mus tom tag kis peb pom cov neeg laus, koj lub qhov muag tsis zoo koj ntau cov neeg laus ne, cov neeg laus nim muaj nyiaj qhov twg os, yog ntau cov hluas mas zoo, tsam koj ntau rau cov laus ne, cov laus txom txom nyem lauj. Kuv txiv tiag los kuv yeej tau mus muab na, kuv txiv mus nram teb kuv kuj tau muab kuv txiv tej qaib tej os tej coj mus muag noj ib yam thiab na. Txawm mas ob yawg kuv mam tua lub no es leej twg tua lub no. Kuv. Lub no sim kiag seb puas hem tau neeg na. Ui, tsaus ntuj luaj ob yawg, yuav mus ntaus, yuav mus pom lawv es yog ntaus lawv tsam lawv tsis khiav, lawv ntaus yus, yus puas pom kev khiav mas. Lub iab ntawm koj muab kub tsim, lawv tsis kav ntaus peb li. Mus xwb las. Ua li. Looj iab tso na. Koj yog tus muab noog poob tas mas txog tod mas koj ua ntej ntag ne. Ua li kawg. Npawg noj koj nyuj puas noj zoo zoo na? Noj thiab mas. Zoo li tau muaj ob tug neeg sib nyuag laus yog hluas na. Xyov, ntshe kuj yog hluas kab. Tod mas yog kuv hem tau lawv khiav na, nej yuav tug mus xuas nyiaj thiab muab nyiaj los na. Ua li kiag. Ob niag ntsej muag, nej puas muaj nyiaj? Nej muaj nyiaj muab nyiaj los, tsis muaj nyiaj ua cas nej yuav mas tsuj ua li no. Koj tias tau noj yooj yim no, kuv tib tias ua tsis tau noj. Nej nim tias ua tau, ces tso cov neeg muaj txuj tshuav yuav tuag tiag lawm. Los wb kuj sim ua tau yuav tsuam tsuam kuj tau thiab mas. Ua tas li tsis tau, koj lub no ntxeev na, lub no coj li no na, koj muab coj li no lawm. Tas tab koj twb tsis qhia ne, kuv xav tias coj li cas twb yuav muaj hwj huaj no. Muaj los mas, tab sis koj muab ntoo ntxeev li no lawv yeej paub tias koj yog neeg tsuam no. Zog txhob li lawm, nco ntsoov txhob ua li ntawd na. Mus tsev. Nyob zoo cov phooj ywg nej pab saib peb qhov video uas tag los no. Mas tshooj channel no ces peb ua los kev lom zem xwb na. Ces cov phooj ywg nej leej twg nyiam no ces pab nias mus đăng ký kênh los yog subscribe rau peb tshooj channel no. Peb yuav ua kev lom zem rau nej sawv daws tau saib mus yav tom ntej. Thiab yog tias peb ua qhov twg ua tsis zoo ua tsis raws sawv daws siab nyiam los thov sawv daws pab comment qhia peb kom yav tom ntej no peb tau zoo tshaj no ntxiv thiab. Sawv daws nyob zoo.